Kenapa amandel bisa menyebabkan batuk berdahak? Si kecil batuk berdahak berminggu-minggu gak kunjung reda. Bisa jadi amandelnya yang bermasalah. Soalnya amandel bisa menyebabkan batuk berdahak lebih awet. Karena infeksi kuman pada amandel bisa memicu tubuh memproduksi lebih banyak lendir di area tenggorokan. Ibaratnya amandel adalah bendungan. Saat debit air naik, bendungan gak bisa menampung semua air dan akhirnya meluap. Sama halnya saat terjadi infeksi. Lendir di amandel meningkat dan meluap ke area tenggorokan. Untung ada madu Flybee yang bisa membantu meredakan masalah amandel. Flybee bisa diminum sejak usia 3 tahun dan sudah teruji aman BPOM. Tunggu apa lagi? Segera order madu Flybee sekarang.